Антон Чебодаев пӱӱл Мадырдағы школаны тоос салды. Аның хайдар даа ырах парып ӱгренерге пӧгін чох полған. Аалда чуртирға сағынчатхан оол кӧні Таштыптағы профессиональный училищезер килді. Пічіктерін аал хонии тоғызының узы пӧлікке пирерге чаратхан. Наа ӱгредіг чылына пастағы курсха 99 ӱгренҷі алылар. Олар аймах-пасха специальностьтарға ӱгренерлер: кип-азах тікчең ус, пӱдірігҷі, механизатор, аал хонии техниказын тыхтаҷаң слесарь паза ағас тоғызының узы. Пу кӱнге 50 кізі пічіктерін ағылып пир салды. Пістің наа специальностьтар алысчалар. И піс алчабыс уже мастер сельхозпроизводства, ол хынығ специальность, пала не только тракторда тоғынар, но ещё малды хайди айғазарға пілер, хайди растения ӧсчелер, тоже растениеводство пілерлер. И пу оператор машинного доения кӧр полар, хайди тоғыс фермаларда уже. То есть холдаң уже прай ниме, хайди чоохтирға, тудып аларлар, піліп аларлар и чуртасха уже тимде поларлар. Училищеде Таштып аймаандағы чииттердең пасха, ідӧк Асхыс паза Пии аймахтарынаң килген оол-хыстар ӱгренчелер. Оларға чуртаҷаң орын общежитиеде пирілче. 50 азыра чыл мының алнында пӱдірілген тура 240 ӱгренҷі кӧрілген полған. Че амғы тустағы синнер хоостыра анда 150 кізі чуртапча. Пу кӱннерде аның ӱзінҷі паза тӧртінҷі хадылары наачылалча. Халғанҷы тыхтағ тоғыстары мында 1973 чылда иділген. Пу тусха пілдістіг, идер ниме уғаа кӧп чыыл парған. Училищенің устағ-пастаа тоғысты общежитие оол-хыстарның ікінҷі ибі тіп кӧстегнең апарча. Піс пу ремонт итчебіс пос тоғын алған ахчаны, но піске полысчалар, піс оларны алғыстапчабыс, кем стройматериаллар пирчелер. Сағынчам, что піс оларға тӧлеп пирербіс. И сіренчебіс пастағы сентябрьға прай тоғыстарны толдыр саларға. Ирткен чылларда чииттер пічіктерін сентябрь айда даа ағылып пирібісчең полғаннар. Халғанҷы туста тізең, нинҷе ӱгренҷі аларға турғызылған пӧгін ӱгредіг чылы пасталғанҷох толдырыл парадыр. Пӱӱл дее кирек олох оңдайнаң парғадағ. Оол-хыстар аттестаттағы палығларның ортымах саны хоостыра таллағ иртчелер.